Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Гәдоуҭатәи агоспиталь алшарақәа ирыцҵатәуп ҳәа алкаа ҟаиҵеит уи иаҭааз агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Иреиҳаӡоу аихьӡарақәа аазырԥшыз атәыла абжьаратә школқәа роушьҭымҭацәа 100-ҩык ахьтәы, иара убас араӡынтә медалқәа ранашьоуп. Аԥша иасыз анхамҩақәа ирнаҭаз аԥхасҭа ихыршьаалоит. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа аԥхасҭа зауз анхамҩақәа дырҭааит. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гәдоуҭатәи аковид госпиталь даҭааит. Ҳазну аамҭазы ахәышәтәырҭаҿы аҟәшақәа рацҵара аҭахны иҟаӡам, макьаназы аҳақьымцәа аҭагылазаашьа рымч ақәхоит. Ковид-19 зыхьуа рхыԥхьаӡара аизҳара иахьаҿу инамаданы, ахәышәтәырҭа иамоу алшарақәа рырӷәӷәара азҵаатәқәа ирылацәажәеит Едуард Быҭәбеи Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа анапхгареи. Иаҭахны ианыҟала, ахәышәтәырҭаҟны аҟәшақәа ирыцҵахоит. Иара убас уахь инашьҭхоит изыхәҭоу аҳақьымцәа рыбригадақәа, иҳәеит агәабзиарахьчара аминистр. Едуард Быҭәба убасгьы игәеиҭеит зусура аамҭала иаанкылоу акомпиутертә томограф. Аминистр иазгәеиҭеит атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны уи аиҭашьақәыргылара макьана ишзалымшо. Аха иаарласны ахәышәтәырҭаҟны ирзыԥшуп зквалификациа ҳараку аспециалистцәа. Урҭ имҩаԥыргараны иҟоу арҽеирақәа рышьҭахь акомпиутертә томограф аусура иалагоит. Рашәарамза 30 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ҳтәыла ауааԥсыра акоронавирус ҿкы ковид-19 рацәыхьчара иазку ауснагӡатәқәа аԥсахрақәа ралагаларазы адҵа инапы аҵаиҩит. Уи инақәыршәаны 2021 шықәса ԥхынгәымза 5 инаркны ачарақәеи агәырӷьаратәи, аныҳәатәи, алахьеиқәратәи, егьырҭ ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәеи ауаажәларратә крыфарҭақәеи ақьафурҭақәеи рҿы рымҩаԥгара азин ыҟаӡам. Атәыла ауааԥсыра акоронавирус ҿкы ҳазҭоу ашықәс рашәарамза 30 рзы имҩаԥнагаз аилатәара аҟны иаднакылаз аӡбамҭа инақәыршәаны Аԥсны Ахада идҵала иалагалан абарҭ аԥсахрақәа. Ԥхынгәымза 6 рзы ашьыжь 10 сааҭки 55 минуҭи рзы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашҟа адырра ҟалеит Урыстәылатәи аԥсшьаҩы Тамара Молчанова лхаҭеи лыхшара хҩыки аӡы ишагаз ала. Лара лыԥсы лшьон Гагра араион аԥсшьарҭа ҩынқәа руак аҿы. Уи аԥшәмацәа амшын аҭалара шыҟамло азы лгәы лҽанырҵеит, избанзар уи аамҭаз амшын даара ицәқәырԥон. Аха Тамара Молчанова лхәыҷқәа лыманы аӡиас Бзыԥ дҭалеит. Иаӷьны илеиуаз аӡиас ани ахәыҷқәеи аашьҭыхны амшын ахь иагеит. Ари амашәыр аныҟалоз збаз ауааԥсыра иаразнак аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашҟа адырра ҟарҵеит. Ирласны ацхырааразы аиқәырхаҩцәеи аӡхәыҵалаҩцәеи дәықәҵан, дара неиаанӡа аҭыԥантәи ауааԥсыра ирылшеит ахәыҷқәа руаӡәк иалгара. Ани ҩыџьа ахәыҷқәеи амшын ахь иагеит. Анаҩс ахәыҷқәа ҩыџьагьы амшын ралгара рылшеит, аха зегьы иреиҵбыз ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит. Тамара Молчанова макьаназы дрымбаӡацт, уи лыԥшааразы аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра ҳтәылаҿы зыԥсшьара мшқәа зхызго Урыстәыла ауааԥсыра дырҩегьых ргәы рҽаннаҵоит амшқәа аныбааԥсо аамҭазы аӡы иҭамларазы. Еиҳараӡакгьы аҽыкәабара азин ахьыҟам аҭыԥқәа рҿы. Аӡаҿы аԥҟарақәа реилагара ауааԥсыра рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭанаргылоит. Ари аус аҿы агәҽанызаара ӷәӷәа аҭахуп ҳәа аҳәоит ацҳаражәҳәарҭа иҟанаҵо ааԥхьараҿы. Ареспубликаҿы иҟаз амшцәгьа анхарҭа ҩынқәа рнаҩс убасгьы аԥхасҭа рнаҭеит аалыҵ аазрыхуаз нхамҩақәа. Арҭ амшқәа рзы урҭ дырҭааны ибеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Амшцәгьа аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭеит ауҭраҭых ахь аадрыхуаз анхамҩақәа. Аԥша ӷәӷәа иахҟьаны ауҭраҭых ахь иахагылаз ахыб хнахит, мамзаргьы еиланажьит. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа аԥхасҭа зауз анхамҩақәа дырҭааит, аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилкааны алкаақәа рыҟаҵаразы. Аԥсны имҩасыз амшцәгьа ихырҟьаны ақыҭанхамҩа обиектқәа аԥхасҭақәа зауз ыҟан, нас иаҳа иналукааша, иаҳа аԥхасҭа зауз обиектқәа ҳаҟан, уи аӡҩыбжьатәи наплакы аҵаҵындра ахьырааӡо, Кындыӷ ауҭраҭых ахьырааӡо атеплица аҟан, нас ақыҭа Хыԥсҭа, убригьы ауҭраҭых ахьырааӡо, 15-ҟа гектар ахьыҟаз, ишыреит. Нас уи иазгәаҳҭаз ала, нас аԥхасҭақәа роуит, аԥша иахнахт, нас уи ижәдыруеит, излахырҩо ацеллофан, егьи, нас аргыларақәа, иара аҽаҩра ԥхасҭа маиоуп, аха ԥхасҭақәа роуит иара ахыбрақәа. Беслан Џьапуа убасгьы иазгәеиҭеит амшцәгьа ирааӡо ауҭраҭых рацәак аԥхасҭа шанамҭаз, ахатә усҭкылаҩцәа ракәзар ирҳәеит рхала рынхамҩақәа реиҭашьақәыргылара ишалаго. Аха Беслан Џьапуа иажәақәа рыла, аҳәынҭқаррагьы иахьынӡазалшо ацхыраара рзыҟанаҵоит. Даур Инаԥшьба, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион аҿы иасыз аԥшатлакә иахҟьаны ақыҭақәа руааԥсыра ирнаҭаз ааха азҵаарақәа ирзааҭгылеит араион штаб аилатәараҿы. Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа инапхгарала имҩаԥысит аоперативтә штаб аилатәара. Иара еиҿкаауп аԥшатлакә иахҟьаны ауааԥсыра ироуз аԥхасҭа аилкааразы. Аилатәара аартуа Баграт Фазлыба-иԥа иҳәеит аҭагылазаашьа шымариам, ҩымш рыла 50 инарзынаԥшуа ацхыраара аиуразы ашәҟәқәа аларгалахьеит. Иаԥҵоу акомиссиа еихшоуп х-гәыԥкны, ҩ-гәыԥк араион иампыҵанакуа ақыҭақәа рыҟны аҭҵааратә усурақәа напы адыркит. Агәыԥқәа руак ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥыргоит аныҟәарақәа. Араион аҟны аусбарҭақәа зегьы аимадара рыбжьоуп. Анхарҭа-коммуналтә усбарҭа ахантәаҩы Феликс Сымсым далацәажәеит ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥыргаз арыцқьарақәа. Имаҷым икаҳаз аҵлақәа, ҭыԥқәак рҿы амҩа ашәаҳаит, иҟоуп ахатәы ҩнқәа аҵла зықәҳаз, убас афымцацәаҳәақәагьы. Иаҳа аԥхасҭа зауз ҳәа иԥхьаӡоуп Аҷандара, Абӷархықә, Приморск, Лыхны уҳәа ақыҭақәа. Ауааԥсыра рыҩнқәа ахыб аԥша ихнашәеит. Араион ахадара адҵа рырҭеит аоперативтә штаб алахәылацәа хара имгакәа арыцҳара иақәшәаз рызҵаара рыӡбарц. Иҷыдоу аҭагылазаашьа аминистрра Гәдоуҭатәи аҟәша аусзуҩцәа активла иалахәуп аԥсабара ацәырҵра ахҟьақәа рԥырҟәҟәаара. Аамҭа кьаҿ иалагӡаны анапхгара ирылшеит ақалақьуаа алашареи аӡи рыла реиқәыршәара. Анаҩс имҩаԥган ақыҭа хадацәа алархәны аилатәара. Анапхгаҩцәа ахылаԥшра арҭароуп аҭҵааратә усурақәа мҩаԥызго акомиссиа аусушьа. Доусы дазааҭгылеит иқыҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аиԥылара ашьҭахь Гәдоуҭа араион ахада Баграт Боџьгәа хаҭала даҭааит Блабырхәа ақыҭа. Аинспекциа далахәын ақыҭа ахада Абыџба Иларион. Амш цәгьа аныҟаз ауха ԥхынгәы 4 рзы, асааҭ 2 рзеиԥш, аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ҳалуашь Едуард иҩны амца ацралеит. Аԥшәма иажәақәа рыла, амацәыс иахҟьаны абылра ҟалеит. Амцарцәаҩцәа ааԥхьара рыҭеит, аха амҩа иахҟьаны атехника ашҭа изҭамлеит. Аҩны ихагыла аҟынтәи ашьаҟа ада акгьы аанымхеит, амаҭәеи рхаҭара шьақәзыргыло ашәҟәқәеи аибашьра аветеран ианаршьаз аорденқәеи нарымаркны зегьы амца иалаблит. Иҳәатәуп, ари аҩны иааӡеит фҩык ахшара. Баграт Боџьгәа адҵа ҟаиҵеит аҩны ашәага-загақәа шьақәыргыланы иаҭаху аматериал ашәҟәы иадырбарц. Ас еиԥш иҟоу ахҭыс ҟалеит аԥшатлакә анасуаз ауха, асааҭ 3 рзеиԥш Агараки ақыҭан Асланиан иашҭаҟны. Амацәыс иахҟьаны аҩны ихагыла амца ацралеит. Арыцҳара иақәшәаз Асланиан подвакан ҭабуп ҳәа реиҳәеит аамҭала дыздызкылаз иҩызцәа аԥсуаа. Иара убас адәқьан аҿы хәыда-ԥсада афатә сырҭеит ҳәа азгәеиҭеит ҳаиҿцәажәараҿы. Баграт Боџьгәа имҩаԥигаз аҭҵааратә усура далахәын Агараки ақыҭа ахада Хамалиан Аванес. Иара иажәақәа рыла, ақыҭа аԥаратә цхыраара ҟарҵаразы аидкылара иалагеит. Наша нижняя бригада, это первая, они собрали уже какую-то сумму, я не знаю, сколько там. Мы какую-то сумму мы тоже с села соберём. Человеку нужно помочь, когда ему трудно. Иҳәатәуп, ҳахьыҟоу аиланхарҭатә ҭыԥ аҿы 17 ҭӡы инарзынаԥшуа еиланхон. Уажәы Асланиан имацара даанхеит, зегьы рынхарҭа ҭыԥқәа рыԥсахит. Аԥшәма иажәақәа рыла, ари аҩны аиҭашьақәыргылара уадаҩуп, ахарџь рацәаны иаҭахуп. Убри аҟнытә, аҩны ахәара зыхә ҳаракым еиҳа иманшәалоуп ҳәа агәаанагара имоуп. Араион анапхгара уи адгылара арҭоит. Илона Анқәаб, Дамир Гонџьуа, Гәдоуҭатәи араионтә телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҿы атроллеибусқәа рныҟәара залшом даҽа 20 мшкгьы. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит атранспорт азы адепартамент аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Абӷаџь. Иара излазгәеиҭаз ала, ақалақь аҿы атроллеибус цәаҳәақәа еиҳа ааха роуит алашарбагақәа араиони, иара убас Кәыдрытәи амҩадуи рҿы. 28 шьаҟа рҿынӡа ааха рымоуп Кәыдрытәи ахырхарҭаҿы. Ари аҭыԥаҿ иара убас икаҳаз аҵлақәа ирыхҟьаны ацәаҳәақәа акырџьара иԥыҵәҵәоуп. Ԥхынгәымза 4 рзы иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны ҳаҳҭнықалақь аҟны ааха роуит 10 школки ахәыҷбаҳчақәа жәбеи. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит урҭ ахәыҷбаҳчақәа руак. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Аԥша ӷәӷәа иасыз иахҟьаны ахәыҷбаҳча «Алашара» ааха ӷәӷәа иоут. Ашҭаҿ игылаз ааҵлак хыжәжәаны икаҳаит. Уимоу, ахәыҷбаҳча ахыбгьы ахнахит, аха ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа уи иаразнак идырҽеит. Ахәыҷбаҳчаҿы иҟалаз аԥхасҭа арҽеиразы аусурақәа иаразнак нап дыркын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи амҩаргыларатә усбарҭеи рыбзоурала. Уажәшьҭа ҩымш ҵуеит араҟа аусурақәа цоижьҭеи, икаҳаз аҵлақәа ԥыҟҟаны иқәыргоит, адгьыл ҵакыра дрыцқьоит. Уи азы рхы иадырхәоит атрактор, аидара мҩангага амашьынақәа хԥа. Ажәакала, ахәыҷқәа рыдыркылартә иҟалоит ԥхынгәымза 7 рзы. Амҽыша аҽны амш иҟанаҵаз жәбоит, аԥша асит, абра иаагылаз асадик аҿы аԥсақәа зегь канажьит, ицтәи шара, иахьатәи шара ицыӡ иӡар иҳаҿын, ешба ҳаҿын, аха иахьа абра асадик аҿы ҳааины ҳаауп, асолдатцәа ҳацхраауеит, ирацәаны иоуп, 15-ҩык раҟара, ДРСУ аҷкәынцәа зегьы еицхырааны, атракторқәа ҳамоуп, амашьынақәа ҳамоуп, зегь ҳамоуп. Ус сгәы иаанагоит абри иахьа ҳахьӡап ҳәа, избан ду ара имаҷӡам, 10, 13 машьына аҭгара убысҟак ыҟоуп ирацәаны. Иацтәи амш МЧС аус руан, аҵлақәа зегьы-зегьы хдырффеит, иаҳа ақәгара маншәалахарц азыҳәан. Уи нахыс иахьатәи амш шьҭа ақәгара иаҿуп. Ауадақәа зегьы-зегьы еибгоуп, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵома, иахьышьҭаҳҵома, урҭ ауадақәа ԥхасҭа рмоуӡеит, уаҵәтәи амш аус ҳуртә ҳамоуп. Аха ҳашҭа шыҟоу жәбоит, арахь ушьҭа аус мҩаԥгатәқәа инагӡатәхо даара ирацәоуп. Иаҳзеиҭаҳаз ашәҭқәа роума, егьума, зегьы-зегьы аԥхасҭа роуеит, аҵлақәа ҳамаӡам, ашәшьыра ҳауӡом. Ҳусура уадаҩхоит ашҭаҿы. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ахәыҷбаҳча «Алашара» иаиуз аԥхасҭа аԥыхразы аусзуҩцәа техникала еиқәыршәоуп. Уимоу, аусуразы иадыԥхьалоуп 15-ҩык Аҟәатәи иреиҳаӡоу акомандаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Абри аҩыза ахҭысқәа аныҟала ашьҭахь аиҳабыра аан иҳарҳәеит, нас ацхыраара рҭахуп ҳәа. Ҳазегьы еицҿакны мап мкӡакәа иаразнакны ҳдәылҵит, иахьҳарҳәаз аҭыԥқәа рҿы аҵлақәа ықәаҳгон, амашьынақәагьы ыҵаҳгон аҵлақәа еизҵахаз рҿы. Иара убас имаҷымкәа ауаагьы ҳацхраауан, МЧС, егьи уҳәа, зегьы ҳаидгыланы уск ҳаҿуп. Абас еиԥш аилибакаареи аидгылареи ачҳареи аарԥшны ҳхәыҷбаҳча иаиуаз аԥхасҭа аԥырҟәҟәаараҿы ацхыраара ҟазҵаз зегьы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ахәыҷбаҳча ахьӡала, лҳәеит аметодист Замира Чыкәбарԥҳа. Аиаша азыҳәан иҭабуп ҳәагьы расҳәоит, арҭ иахьа иҳацхраауаз зегьы. Иахьа 44 шықәса ахыҵит абри ахәыҷбаҳча. Абарҭ аҵлақәагьы ирхыҵуеит 44 шықәса, саргьы абраҟа аусура салагеит убасҟан. Аха аԥсабара ацәырҵра иахҟьаны иахьа амашәара ҳазқәшәаз, зегьы еидгыланы ацхыраара иҟашәҵо, иҟарҵо ҳҿарацәа иҭабуп даараӡа ҳәа раҳҳәоит ҳхәыҷбаҳча аҵакыра зегьы. Амшцәгьа иахҟьаны Аҟәа ақалақь аҿы ааха роуеит 10 школки ахәыҷбаҳчақәа жәбеи. Иахьатәи аамҭазы дара зегьы рҿы аҭагылазаашьа арҽеиразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Уи хылаԥшра арҭоит Аҟәа ақалақь ахадареи ақалақь аҵараусбарҭеи. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Амца зкыз Аԥсуа телехәаԥшра афымца ихшарҭа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа набдыркуп. Аусурақәа мҩаԥнагоит Аҟәатәи афымца ихшарҭатә усбарҭа. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, афымца ихшарҭа ааха ӷәӷәа аиуит, аха амш иалагӡаны ауааԥсыра алашара роуртә иҟалоит. Иахьа ашьыжь инаркны аусура ҳаарышьҭит, абра нас ателевидение аҟны. Нас абылра абри аԥшасра иҟалаз иахҟьаны аҵлақәа икаҳаз анагрузка анаҭан иблит алиниа. Убри нас иахьа ирҽеины, ахәылбыҽханӡа ажәлар алашара раҳҭоит. 82 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аҵарауаҩ, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аматематика акафедра ҳаҭыр зқәу апрофессор, адоцент Енвер Осман-иԥа Хазериши. Аҵарауаҩ амонографиақәа ҩбеи 30 инарзынаԥшуа аҭҵаарадырратә усумҭақәеи дравторуп. Енвер Осман-иԥа илшамҭақәа рзы Аԥсны иреиҳау ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессор-рҵаҩратә еилазаареи, афизика-математикатә факультет аусзуҩцәеи астудентцәеи цәыӡ дуны ирыԥхьаӡоит аҵарауаҩ дахьрыгхаз. Енвер Осман-иԥа Ҳаџьариси аҵара дагьҭалеит, дагьалгеит Аԥснытәи арҵаҩратә институт. Уи даналга, урҭ ҳара ашкол аҿы аус иуан. Уи ашьҭахь 1971 шықәса азыҳәан дҭалеит Казан аспирантура. Даналга, Елабуга аус иуан кыр шықәса. Ашьҭахь абри Аԥснытәи ауниверситет анаадыртыз, абраҟа Аԥсныҟа дгьежьит, абраҟа Аԥсны аусура далагоит шықәсы рацәала. Иара иалукааша наукатә усзуҩын. Инапы иҵигахьеит 30 усумҭа иреиҳаны. Уи адагьы иҩхьеит ҩ-монографиак. Есышықәса, абри аҵыхәтәантәи аамҭазы есышықәса Нальчик имҩаԥысуан жәларбжьаратә симпозиум математика азыҳәан, убраҟа ихы алаирхәуан. Убраҟа иара иусумҭақәа рыла ажәахә бзиақәа ҟаиҵон. Уи адагьы иара Казангьы аконференциақәа ихы рылаирхәуан. Анаука аусураҿы иҟаиҵахьаз даара ирацәоуп. Иара дзыԥхьоз алекциақәа дрыцклаԥшны, ирҵауланы, акы иалаҩашьо иҟамызт, убриаҟара ибзиан ихы дазнеиуан иара. Дҳагхеит ҳзықәгәыӷуаз аусзуҩ ӷьаҩ ҳәа иҳадгылаз. Ахьтәы медалқәа быжьбеи ҩба араӡынтәқәеи. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҵараҿы иреиҳаӡоу аихьӡарақәа аазырԥшыз 10-ҩык ашкол аушьҭымҭацәа амедалқәа ранаршьеит. Аусмҩаԥгатә иаҭааит акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа, Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакцәа. Аусмҩаԥгатә хацыркын Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс апрограмма аботаникатә баҳчаҿы иацҵан. Сынтәа ашкол хьтәы медалла иалгаз дыруаӡәкуп Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аушьҭымҭа Диана Гәылуа. Аҭыԥҳа лыԥсҭазаара ззылкуа азанааҭ алылххьеит, уи аматематика иадҳәалоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет сҭалоит, физмат афакультет ахь. Избанзар, уи, ну, апрограммирование ахь схы сырхар сҭахуп, уи даара исгәаԥхоит, аинформатика бзиа избоит. Анаука рахь сҿы сырхар сҭахуп, избанзар, даара аинтерес скит аинформатика, аматематика. Сара сан зегьы рыла дсыцхраауан, есқьынгьы лара сурокқәа ианыҟасҵо дсыдгылон, нас дахәаԥшуан ишыҟасҵаз еиԥш, сырҵаҩцәагьы, аҵара сзырҵоз. Нас сара маҭәар ҳәа акгьы бжьасмыжьит, зегьы аҵара саҿын, избанзар, акы бжьаужьыр, нас иузцәыцәгьахоит наҟ ацара. Сынтәа медалла ашкол аҿы рҵара хдыркәшеит 10-ҩык аушьҭымҭацәа, быжьҩык хьтәы медалла, ҩыџьа раӡны медалла, урҭ уажәы ишәҳардыруеит. Саломеиа Еныкьԥҳа, Ираклиа Фонин, Даниел Шьелиа, Диана Гәылуа, Евелина Кешелиан, Римма Маркосиан, Софиа Барӷашьыл, Викториа Мхонџьиа, Ельмира Амԥарԥҳа. Аушьҭымҭацәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын ари амш, дара иазгәарҭоит ахәыҷреи алахҿыхреи зцыз ашколтә ԥсҭазаара ааныжьны, еиҳа аҭакԥхықәра зцу аԥсҭазаара амҩахь ршьаҿа шеихырго. Ари ашықәс даараӡа иуадаҩын ҳара ҳзы, аха ҳархысит, ҳариааит ауадаҩрақәа зегьы. Абар ҳгылоуп ҳаттестат ҟаԥшьқәа кны. Шәызегьы шәыдысныҳәалоит ашкол алгара. Ҳашьҭахь инҳажьит ҳара ҳхәыҷра. Ҳшьапы еихаҳгоит аԥсҭазаара ду ахь. Ԥхьаҟа иаҳзыԥшуп артәрақәа, аибадырра ҿыцқәа. Ишәзеиӷьасшьоит иалышәхыз азанааҭ аҿы ақәҿиарақәа. Даҽазныкгьы шәыдысныҳәалоит. Қәҿиарала ашкол абзиараз ҳәа аҳәаны, иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҿы адыррақәа рырҳара заԥхьа ишьҭоу аҿар азеиӷьшьарақәа роуеит ахәыҷбаҳча «Алашара» аушьҭымҭацәа рҟынтәи. Бзиала, 11-тәи акласс аҵаҩцәа, ушьҭа ҳара ашкол ахь ишәҭагоит шәаҿа, шықәса рышьҭахь, хьырхьырԥш ахьтәы медальқәа аиура шааиуа абра. Аныҳәатә усмҩаԥгатә аҿы игоз адныҳәаларақәа зегьы аихьӡара бзиақәа аарԥшны ашкол иалгаз аушьҭымҭацәа ирызкын. Ибзианы аҵара зҵаз, ахьтәы медалла иалгаз, араӡын медалла иалгаз, уи анаҩс игылоу аџьабаа ззымдыруа нас аӡәгьы даҟам, уи аԥхьаӡа иргылан. Нас шәара шәхаҭа аҵара зҵоз аҿар, анаҩсан еиҵамкәа аџьабаа збаз шәырҵаҩцәа, шәҭаацәа. Убри аҟынтәи иахьа ишәыдысныҳәалоит аҿар ашкол иалгазгьы, арҵаҩцәагьы шәџьабаа ахьмыӡыз, уи зегь раԥхьа иргылан, нас хадас иҟоу адырга аиоура анаҩсангьы иара иацҵан иҵегь аҵара аԥсҭазаара аҟынтә ауаҩы нас иԥсы ҭанаҵы аҵара иҵалароуп, шәҟәыла аҵара аниҵо аамҭа анаҩсан ԥышәала аусура аҟынтә аԥхьа абзиарақәа шәзыԥшны, Аԥсны иахәо аусқәа рзыҳәан шәахаҵгылан шәааиӡа. Есышықәса ишаԥу еиԥш, ари ашықәс аамҭа анааиуа, ажәлар зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп. Избанзар, аԥсҭазаара ду ахь ршьаҿа ихыргоит ҳазқәгәыӷуа ҳҿар. Есышықәса аушьҭымҭацәа ҳамазар, есышықәса аҵара, еиҳау аҵара иурҭақәа роушьҭымҭацәа ҳамазар, есышықәса аҵара дуқәа ирылганы Аԥсныҟа ихынҳәуазар, аспециалистцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, уи иаанаго Аԥсны ахы иақәгәыӷуа ԥхьаҟа аҿиарамҩа иқәуп ауп. Азин сышәҭ, Аԥсны аҳәынҭқарра ахадара рыхьӡала даҽазныкгьы ишәыдысныҳәаларц, иахьатәи амш ахь, аԥсҭазаара ашьаҿа ду ахь зшьапы еихызго аҿар, аамҭа шәыцныҟәо, ақәҿиарақәа шәыманы, агәабзиара шәыманы, аманшәалара шәыцны Анцәа иҟаиҵаат. Шәызегьы иахьа занааҭк амҩа шәанылоит. Шықәсқәак рыла Аԥсныҟа ахара ицо Аԥсныҟа дазыгьежьуеит, амала ишәхашәмыршҭыроуп, зегь раԥхьаӡа ишҳамоу ҳара ҳмилаҭ университет, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет. Ҳгәы иаанагоит, убрахьгьы ирацәаҩуп зшьаҿа ихызго ҳәа. Уахьгьы бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳәо ҳашәзыԥшуп, ижәдыруазаап. Амедалистцәа ҳамҭас ироуит аҳәынҭқарратә театрқәа ашықәс иалагӡаны рыспектакльқәа рҭааразы, насгьы Гагра иҟоу аттракцион ахәаԥшратә гьежьы аҭааразы, Урыстәылатәи ашәҟәҭыжьырҭа «Миф» аҟны 300 шәҟәык ралхразы асертификатқәа, иара убас Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакраҟынтәи аҳамҭақәа. Аушьҭымҭацәа мҩамш ҳәа реиҳәеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Сгәыӷуеит, иахьа шьаҿа ду ашәҵоит иҿыцу аԥсҭазаарахь. Аушьҭымҭацәа, шәара даара аџьабаа ду жәбеит ари 11 шықәса. Иаҳбоит, иахьа аԥырхага ду ҳнаҭеит ачымазара ҿкы, ичмазаҩхаз ҟалеит, аԥышәара ззымҭиз ҟалеит, аха убри зегьы шәамыхәаԥшкәа, шәхы аџьабаа адбаланы, ибзиаӡаны ишәҭиит аԥышәарақәа, хьыла шәалгеит, раӡынла шәалгеит. Уи азы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара зегь раԥхьа инаргыланы, ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа. Аманшәалара шәыцзааит еснагь. Еснагь ишәыцзааит агәалаҟазаара бзиа. Мҩамш шәықәлааит, аҵаҩцәа, абзиара шәзыҟалааит. Аусмҩаԥгатә аҿы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан аҵара-ааӡаратә процесс ҭакԥхықәрала иазнеиуаз аҭаацәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит ашәҟәыҩҩы, ауаажәларратә усзуҩ, Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Делба 75 шықәса ихыҵра иазкыз арҿиаратә хәылԥазы. Аиԥылара иалахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинианин, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, афинансқәа рминистр Владимир Делба, ашәҟәыҩҩы иҩызцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Владимир Делба инапы иҵыҵуа аусумҭақәа ирныԥшуеит ижәытәтәиу Аҟәа адоуҳа. Иара Москва дшынхогьы иқалақь гәакьа Аҟәа еснагь игәы иҭоуп, уи иҩымҭақәа азикуеит. Ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа рҿы ихәыҷреи иҩызцәеи, иара изы Аҟәа иаанагоу ҳәа игәаларшәарақәа аарԥшуп. Уимоу, иҩымҭақәа рҿы зыӡбахә ҳәоу афырхацәа аӡәырҩы автор ихы иҭимҳәааӡеит, урҭ ҳҭнықалақь аҿы инхо роуп. Аԥҵаҩы ирҿиамҭақәа аиҳабыратәи абиԥарақәа рзы гәаларшәагак иаизаҩызоуп. Аҿар рзы акәзар, автор дыззааҭгыло ҳа ҳҭнықалақь аепоха еиҳа инарҵауланы адырразы алшарақәа рзыԥнаҵоит. начинают и говорят: «Ух ты!» Амилаҭ библиотека ахыбраҿы еиҿкаан ахәылԥаз изызкыз 75 шықәса Владимир Михаил-иԥа Делба изкын. Иара даараӡа ҳара ҳзыҳәан дҩыза дууп, иара иҭыжьымҭақәа рызегьы, иара дахьыркьыԥхьуа рызегьы ажурналқәа абра еизганы иҳамоуп. Аиаша шәасҳәап, икартотека иара изку даараӡа ишьахәу, идуу картотекоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, иара хәыҷык ақәра иниоу нахыс ауп акалам анышьҭих, аҩра даналага урысшәала, аха Шьагәыҭ Аҟәа ишатәоу, Аԥсны ишатәоу, ижәлар рзыҳәан агәҭа дышгылоу иара иаԥҵамҭақәа рыла иубоит. Убри иахьа иҭҵааны, сахьаркыратә жәала ажәлар дыдҳардырыр ҳҭаххеит, иалҵит ҳәа сгәы иаанагоит. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, ановеллист Миха Лакрба изкыз асахьаркыратә ԥхьарақәа онлайн еицлабра аихшьаала ҟаҵоуп. Аконкурс мҩаԥнагоит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла. Миха Лакрба диижьҭеи 120 шықәса аҵра инамаданы, асахьаркыратә ԥхьарақәа ирылахәыз рҟынтәи аиааира згаз рыхьӡқәа ҳәан. Актәи аҩаӡара адиплом ианашьоуп Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруаа рышкол 10-тәи акласс аҵаҩы Владислав Шәырдлаа. Аҩбатәи аҭыԥ ланашьоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҩбатәи акурс астудентка Милана Гыцԥҳа. Ахԥатәи аҭыԥ Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет астудентка Сариа Барцба. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа Асҭан Агрбеи Рада Барганџьиаԥҳаи. Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ аҵаҩы Анела Дачиаԥҳа, Бзыԥтәи абжьаратә школ аҵаҩы Мадина Ҳагәышьԥҳа. Аконкурс «Алитературахь абзиабара» захьӡыз аноминациаҿы далкаахеит Аҟәатәи аабатәи абжьаратә школ аҵаҩы Сырма Гимуаԥҳа. Асахьаркыратә ԥхьарақәа ирылахәыз аиааира згаз зегьы аҳаҭыртә шәҟәқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи ранашьан. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа аинтерес ӷәӷәа зҵоу аиԥылара иазыԥшуп. Уаха еиԥылоит Италиа еизгоу акомандеи Испаниа амилаҭтә командеи. Европа ачемпионат акы аҩбатәи афинал мҩаԥысуеит Лондон, Уембли астадион аҿы. Ахәмарра иалагоит 22 сааҭ рзы Москватәи аамҭала. Италиеи Испаниеи ршьапылампылтә командақәа реиԥылара шәахәаԥшырц шәылшоит ателеканал «Россиа 1» аҿы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашьыбжьышьҭахь маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 15-20, ҽынла 23-28 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.